borok jotno kok borok academy YouTube channel tini Tripura University tei MBB University ni third semester ni je kok borok syllabus tongo abro tui class khailai hingke aboni seng third semester ni unit 1 ni topic tubi faikya unit 1 ni first tongo norok nuadi je kok borok vowels ei consonants kok borok saritai tei kwthatai hingke seng chenglaisinai puilao naidi seitai abo इंग्रजी bai hino letter najitam sajaka bokhuktui peplai phaimani kokthai rokno seimungni bisingtui phunukjangmano hino seithai dal ni tongo aborok wngkha sarithai इंग्रजी bai hino vowel tei kwthatai इंग्रजी bai hino bono consonant hingke जों tabuk nailainai je sarithai tamo aboni ulo nainai je kwthatai eba consonant tamo naidi sarithai kok borok bai hino tei इंग्रजी bai hino bono vowel boini chubachu nayawi saichung sak bachai eba swijagui mannai hino sarithai kok borogo sarithai daldok tongo tamo hingkangke a e i o u tei ü phunukmari rwjak a bai hingke tamungnai जों ama afa amchai ayango tei obo hai kwbangma kokthai rok जों abo tamo a bai hino e bai hingke जों kok borogo tam sa je elengsa elembak elem tei ereng hamarok hingke i bai hingka tamo wngui man isiri imang eobo hairongo o bai hingkangke osai omthai oro u bai hingkangke urikhung ura uyang e bai hingkangke ongnai ongthotok akorok hingke o borok wngkha tamo sarithai haike ba vowel ni je tamo definition tei bini phunukmari rok je norok nugui mankhana je इंग्रजी o je vowel abo to kaiba tongo tei bangla o je swaraborno himani abo bo kaiba tongo phiya chini kok borogo hingke जों kaidok haike ba daldok 6 vowel sarithai tamni himale tam kadal phaikya chini kok borogo hingke sound je जों ongthotok ongnai heda e o kokthai rok tamo je o kaisa kwtal sokpoimani nugjaka haini bagui chini sarithai kaibosuk daldok haike ba kaidok tabuk phaidi kwthatai naidi je tam sajaka kwthatai sajaka je boini chubachu nayawi saisungsak bachai eba swijagui manya bono hino kwthatai kok borogo kwthatai noichi tongo oro kaisa sathai klaio norok nugui mankhana je ang saka kok borogo je tamo noichi tongo obo kaisa kok muchunarokdi je tamo roman bai je tamo kok borokno porinai tei swinai abo hingka tamo consonant 20 because tangi himale जों je umo bai onusar himani abono जों romano hingka direct tam sei जों ng himabaino samungo tamo choliwi paio phiya naidi je bengali bai sinai rok hingke borokni bagui tamo je consonant eba tamo kwthatai 21 21 ta nango 21 je bengali script bai sinai rok tamoni himale aro tamo bengali bai hingkangke je umo bai je onusar tongo obo kainino samungo thepajago haini bagui je bengali script bai sinai rok hingkangke tamo kwthatai haike ba consonant bwsuk 21 tongo hingke जों angbo roman script chajago haini bagui ang tam rwkha je roman script je kwthatai tamo kaineichi tongo hini rwkha tam tong hingkangke obo haike poridi je b d g h obo haike ta poridi do obo hingke इंग्रजी ni singnai जों thaijing sarithai bo porikha je e no hingke जों e hinya a hino tei i no hingkake जों tam hin e hino iyo bai sound kwthatai bo naidi obo haino je tamo je 20 ta kaineichi tongmani kwthatai aborok wngkha bo do go ho jo ko lo mo no po ro sho to yo tei naidi cho tho pho kho tei obo nung hin simani je जों abo ng ni onusar ba umoni sound tei wa chini je kok borogo wa tongmani hingke oborokno je seithai rokni je consonant jongno जों thaijingo sarithai o jemon tangkhaikya जों phunukmani rwuine thaijak thani sama hai
consonant nokbo je kotha tai rok nobo जों obo hai kerkha phunung mario jate norok dati nok kalai saka laite saka buji manatei naidi phunung mario bo bai hingka जों tam tam kok borok kok thai rok saja je bo bai hingka जों salayo belai bolong bokha bosong tebo kwbang ma hai da hingke do bai hingke dida diari da koto himarok go bai hingke gana gini gong goria mutai himarok ho bai hingke hanok habanok halok tei jo bai hingke jora jolima jaijor akorok hanlai tei bonai di ko bai hingke tam sajak जों kami ko bai hingke kami kumui kwnui kwrung haideba l bai hingke je lo bai l hingke tamongnai जों lo honnai tamo lama lampra langma mo bai hingke mwnai mutai motom kwbang matai mo bai thanai kokrok no bai hingke nung nini nokra hamarok po bai hingke pohor poja poitu ro bai hingke raima rimung rishi so bai hingke smai serang sengmari hamarok hingke po bai hingke tamo pohor poja poitu ro bai hingke raima rimung rishi so bai hingke smai serang sengmari to bai hingke tamo tongdi tongmung tungtung hamarok tai yo bai hingke tamo yang yarung yordi hamarok tei cho bai hingke tamo kok borok kok thai rok sajak sanai sadi जों hinmarok tho bai hingke thok thangdi thanai tho mani ko naji tho जों or tho no phunoka je ko thok thangdi thanai hinine pho bai hingke ph hingke pho ni sound phayo je jemon जों phaidi phainai tei phia hamarok kho bai hingke kh khonadi khalaidi khona ng ni sound je kokmani jemon जों nung hingke ko ng last to ang hingke je a ni ulo ng heda hingke borok no jemfro je umoni sound phayo jefro umoni sound phayo tamongnai bo ng ma tongnai o ng tamongnai bo consonant ngai bo kage manya जों सैथानि बनाय ch tamo so obo consonant w tamo vowel tai ng tamo consonant bujikha yo bahai jate borok kokthai do borni je seithai letters kaikya hingke wa seithani nai wa hingke tamo wa tei wa